aja, Meng, malu gak dibagi. Nih, minum. Mana emak itu mah bininya orang ungu-ungu serasi begitu. Baju ungu-ungu. Meng, Pangeran dari Inggris. Mana pangeran dari Inggris? Ini pangeran dari Inggris. Ini dari mana? Ini recehan logam. Minum, minum. Nih, diminum dong. Oh, terbalik. Waktu imsak telah tiba. Minuman kenapa cuma satu? Mana? Masuk, masuk. Jangan begitu. Bapak. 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 Saya kirain jin yang ada di kaleng kerupuk. Bang, Ya. saya mau nanya nih. Apa? Tahu alamatnya Bang Mali gak ya? Oh. Sri Devi, cakep nih. Ini. Siapa sih, Meng? Mau nanya, buka dulu dong. Ini mau nyari kuburan terdekat. Kuburan terdekat bagaimana? Itu tadi. Mau cari rumahnya Bang Mali. Meng, Ibu dari mana nih? Siapa sih, Meng? Ih, si abang. Hah? Masa nggak tahu sih penampilan kayak begini? Siapa sih? Siapa Neng. sih? Dari mana? Dari mana? Dari Cirebon dong. Kirain ngomong India. Neng. Ini orang Oh. India. Orang India. Orang India. Rayu. Dari mana? Cantiknya luar biasa. Dari India ya. Ah, Dari India. cantik sekali. Dari India. Tapi kenapa dikasih tepung? Oh, enggak. Aku kagum. Mungkin dia pikirannya ini pipi apa bakwan? Bang, jangan begitu. Cantik. Jangan begitu. Saya datang ke sini mau nanya, Bang. Mau nanya apa? Rumahnya Wah, api gede banget, api, api, api. Coba, tar dulu. Ini penampilan udah penampilan India toh? Iya. Iya, coba sekarang ngomong India gitu loh. India, bisa dong. Apka nam kia hai? Nah, Iya. bangun, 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 bangun. Jangan pakai tiara dong, Masya Allah. Bangun, bangun, bangun. Isya, Iya kali duduk, namanya jauh dari India. Duduk, silakan duduk, silakan duduk. Ya, duduk. Duduk, ntar gua ngejengkang. Cium. Ah, ah. Aduh, gimana sih? Orang nanya alamat dikerjain, ini pipi pada putih. Neng, Neng. Tadi mau valet kendaraan. Ini mau taruh di mana, Neng ya? Tadi kesini naik ginian kan? Ini kan bukan kuda lumping. Tadi kesini naik kuda lumping bukan? Kuda Saya lumping, pernah ngeliat kuda nih. lumping, kuda lumping. Nyanyi lagi. Kesurupan. Oh, ah, oh, oh, ah, oh. Itu kuda lumping, lumping, lumping. Iya. Ibu ini kuda dinaikin dia sampai dilalerin. Oh, ini ibu ini penyanyi top. Penyanyi Ini top. penyanyi Pernah top. nyanyi bareng Sarukan. Nih, tuh lihat fotonya. Ya Allah, ini siapa yang bikin ini? Masya Allah. Perasaan gua nggak gini-gini amat. Begini. Nih, Itu penyanyi kebanyakan makan martabak. Kenapa? Itu, ini sampai begini modelnya. Ini kalau dia kayaknya makan martabaknya yang bukan isi keju. Isi apa? Isi apa? Isi bensin. Ini jadi keripik kebakaran. Ya Allah, tega apa sih ini? Nih Mono, nih lu coba ngerayu nih mumpung ada cewek. Coba rayu ya. Coba ngerayu. Rayu, rayu, siapa Dari tahu. India. Dari India. Lo jangan kirimin bunga. Lagi nyari pacar nih. Iya, jangan kirimin bunga begini. Lihat dong modelnya. Tapi Bang, masa kulit opak beginian sih? Kok justru Opak kata siapa? Tanyain sama penonton di sini. Pasti cakep apa kagak? Jangan lihat luarnya, jangan lihat luarnya. Jangan pakai bunga. Jangan pakai bunga. Kalau yang namanya menemui wanita ini, lo siapin aja. Apa? Kain kapan 2 lembar. Gua ketip lu neng ya. Woi, jangan pakai ketawa lu. Nggak apa-apa. Apa romannya? Nah, siap-siap. Rayu, rayu. Ya, siap-siap ya. Oke. Rayu. Ayo. Rayu. Ya. Ayo. Coba. Buntut ya? Bersuka cita. Bang Neng mah yang ketemu dia gua. Buntut nih. Tinggal, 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 tinggal. Tinggal, tinggal, tinggal. Iya, pergi, pergi, pergi. Buntut nih. Gua ditinggalin. Kenapa gua ditinggalin? Masih ada di sini, Bu? Oh, kebetulan sekali. Saya sudah lama ingin sekali Ibu menyanyi. Oh, begitu Ibu ya. bisa menyanyi 2 lagu dengan bayaran 100 juta? Oh, 100 juta. Kebetulan ada ulang tahun anak-anak. Oh, mau banget, mau. Anak monyet mau? Anak monyet. Sini. Jauh-jauh. Sini. Rayu. Ayo, Rayu, Rayu, silakan Rayu. Silakan Rayu. Rayu. Woi. Saya dengar katanya ada kuntilanak. Mana? Di mana? Di mana? Di mana? Aduh, aduh, aduh. Bukan, bukan. Yang bilang kuntilanak siapa? Saya dengar dari tetangga. Aduh, ya Allah tolong. Bukan ya? Aduh, cari makan susah amat sih. Buset. Bukan kuntilanak. Bukan. Ayo. Tahan puter. Goyang malah tidur. Beda. Rayu no. Ayo, dari Rayu. tadi belum kelar-kelar mau ngerayu. Bersuka cita. Bersuka cita. Main tanjidor. Main tanjidor. Ada wanita. Ada wanita. Kok mukanya kendor? Rayu Yang dong. ngajarin elu. Rayu. Bu, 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 bu. Ya. Duduk dulu, saya denger di belakang. Katanya muka ibu kendor. Neng, Siapa yang? Nggak, saya denger aja, Bu. dengerin. Kalau kendor juga kagak pakai ginian. Kagak pakai martil. Ketawa bareng, ya ketawa. Ketawa, ketawa, ketawa bareng. Kayak apa sih? Coba ketawa bareng, ketawa. Ya, ketawa lagi. Ketawa bareng, ketawa bareng. Nongol keluar. Enak. Emang lapar. Ayo Rayu. Mono merayu. Ayo, Rayu. Cepet. Hai. Sri Devi. Kendor. Sri Devi. Masuk, masuk. Kenapa gue masuk situ? Ya, kata Aladin gue. Udah, daripada kita ngomongin kaleng kerupuk yang ini, mendingan sekali lagi kita menghimbau kepada pemirsa RCTI semua. Buat datang ke sini, membawa yang namanya kaleng kerupuk. Ini. Oh, ini. Ini. Kalau ini kaleng mentega. Oke. Pokoknya sahur bersama kita di sini. Iya, betul. Buat 50 orang pertama bisa makan gratis sahur sama dapat merchandise dari RCTI. Saksikan terus sahur semua sahur. Ya kagak bisa TV-nya taruh sini gitu. Halo dadah. Tuh ada tuh. Mak, met nyaur, Mak. Ini baru Pak RT baik, ngasih TV di pos. Jadi kita sahur nih bangunin orang enak. Iya. Kemarin kebangetan Pak RT. Kenapa? Di pos taruhin kulkas 2 pintu. Ngapain? Orang pada meriang semua. Mana bulan puasa. Ini sekalian kita Di sini nonton TV-nya nih. nggak seberapa. Tapi Nih ibu TV-nya gede banget tuh. Ibu ya. ini buat ayam, Komeng, buat naruh ayam. Oh, naruh ayam. Ayam begituan nih. Pak Ustadz kemana Pak Ustadz? Jadi Pak Ustadz. Pak Ustadz. Tadi- Pak Ustadz susah dicari ya. Kenapa? Orang yang namanya Ustadz adanya di pesantren, di musola, Masjid. Ini jarang ada, ya nggak tahu di mana. Tadi ada di sono, Meng. Kemarin Pak Ustadz malah ada di apotik. Ngapain? Ngobrol sama salep. Emang panuan apa? Bu, nggak ada air, Bu. Mana, Bu? Ner apa nih, Bu? Teh. Wah, kalau puasa saya biasanya bukan air teh, Bu. Air apa? Aerobik. Ya biar sehat. Olahraga dong. Olahraga juga. Nih, banyak Meng yang udah datang bawa kaleng kerupuk. Iya, Wah. namanya orang kan. Ngapain nyemilin ini? Bukan makanannya, Bu. Oh, Ibu taruh sini. Saya main Emang lalapan? Kita nyari Pak Ustadz. Iya nyari Pak Ustadz. Apa Pak Ustadz yang nyari kita? Kita aja nyari Pak Ustadz Oh, iya. dong. Pak Ustadz sama kita main cari-carian. Ya. Ada sono tuh. Jangan ngalingin dong, orang mau lewat sono. Kan kameramen, biarin aja. Ke sini. Pak Ustadz. Wah, Nah. Pak Ustadz. Pak Ustadz, ini pada dagang kaleng kerupuk orang-orang. Oh, ini bawa. Dari rumah. Dari rumah bawa. Ini. Lah, ini kan punya ini. Lu kaleng kerupuknya kegedean. Oh, Agak bawa. oh orang, ini orang. Saya enggak, saya kirain ini kalengnya ini bawa kaleng ini. Ah, tega amat. Gua bawa. Pak Ustadz. Gua bawa tuh, nih, tuh. bawa nih. Bawa juga ya. Tuh kerupuknya awas dimakanin, ada anak curut tuh. Si Carlos. Sana, sana, sana. Suka ngigitin Pak Ustadz nih. Kagak dia lagi mijit tadi. Oh, mijit. Kang Komeng, Hah? si Adu lah kasih di sini segala ikut ente. Si Adu ikut ente. Pakai nyusul. KW4, KW4. Keempat. Minum sendirian aja, Meng. Malu gak dibagi? Nih, minum. Mana emak itu mah bininya orang ungu-ungu serasi begitu. Iya, baju ungu-ungu. Meng, Pangeran dari Inggris. Mana pangeran dari Inggris? Ini pangeran dari Inggris. Ini dari mana? Ini recehan lo, Bang. Minum, minum. Meng. Nih, diminum dong. Oh, terbalik. Waktu imsak telah tiba. Minuman kenapa cuma satu? Mana? Se-RCTI suruh beli. Ah, dia tinggal ngambil doang tuh Ambil nih. aja udah, Nih, udah di ember RCTI tadi Pak Ustadz. Ya. Udah di ember. Tuh, di ember. Tinggal dikokok Imsakan, aja. Meng. Belum Ini- imsakan. Ini ada yang salah. Apaan? Mau umroh malah ke gerobak sate. Tapi saya bangga. Kenapa? Saya bangga punya teman kayak Komeng. Ganteng mukanya. Oh, saya mau dong kecap dong, kecap dong. Inilah. Meng. Meng, gua gak mau. Gak mau sate. Sate, ada satenya. Jangan kenceng-kenceng. Ada Pak Ustadz, ada Pak Orang jadi tahu se-Indonesia. Si Komeng kayak sate ada kecap. Ya, diam-diam aja. Jangan ada yang ngomong.